Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. September ni 12, Ningani Baibal Thiang relnak Timote kuatkhat a ngan pakhat a hme pakhat in pahnih, 12 in 14 tiang. Kan Khamhtu Pathian le kan i ruahchanmi Khrih Jesuh nawl in lamkaltu a simi keimah Paul nih zumhnak i ka fa taktak a simi Timote ca kan kuat. Pathian kan Pa le Khrih Jesuh kan Bawipa nih vel le zaangfahnak le daihnak in pe ko hna seh. Ka rianṭuannak ah thazaang a ka petu kan Bawipa Jesuh Khrih cu ka lawmh. Amah rianṭuantu ah ser awk tlak i a ka ruah caah a cungah kaa lawm. Hlan ahcun ka rak thangchiat i ka rak hrem i ka rak serhsat. Asinain Pathian cu ka cungah zaangfahnak a ngei. Cu bantukin ka rak tuah cu amah kha ka rak zumh lo i ka tuahmi cu zeidah a si ti awk ka rak hngalh lo caah a si. Cun kan Bawipa nih cun a tam ngaingaimi a vel kha a toih in a ka toih i Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak thawngin zumhnak le dawtnak kha a ka pek i cu hna cu kanmah ta an si cang. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan paruk a hme 39 in 42 tiang. Cun hi tahchunhnak bia hi Jesuh nih a chimh hna. Mitcaw nih mitcaw kha lam a ṭhi kho lai lo. A ṭhit a si ahcun an pahnih in hor ah an tla lai. Siangngakchia cu saya nakin a ngan deuh lo. Sihmanhsehlaw siangngakchia nih a cawnnak kha a dih tikah cun a saya bantuk a si lai. Na mit chung i a ummi thingtan kha ruah ṭung loin zeicah dah na nau mit i mithnawm pelte a ummi cu zoh na duh? Na mit chung i a ummi thingtan cu hmuh ṭung loin zeicah dah na naupa cu, "Ka nau, na mithnawm kha in coihpiak ning," na ti khawh? Midepde, na mit chung i thingtan kha chuah hmasa law pei na unau hna mit chung i a ummi mithnawm hmetete cu na hmuh khawh lai i na coih khawh lai cu, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu caan cu innchungkhar lei kong he pehtlai in pakhat le pakhat duhdawt lungtlinternak timi kong kan ngaihnak caan a si ta rih lai. Nu le va hna cu pakhat le pakhat upat awk ṭuanvo an ngei tiah mithiang Paul nih chimhhrinnak a tuah. Khrih nan upat bangin pakhat le pakhat i nawl thiam u. Zeicahtiah Khrih nih Khrihfabu cungah nawl a ngaih bantukin nupi le zong nih nan vale tangah tling tein nan i dor awk a si. Vale hna, Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupile kha nan dawt ve awk a si. Efesa a ngan panga a hme 21 in 26 tiang. Vale nih nan nupile cu nan pum nan i dawt bantukin nan dawt hna lai i nupile zong nih nan vale cu nan hmaizah hna lai. Efesa a ngan panga a hme 33. Nu le va hna cu pakhat le pakhat nan i dawt i nan i upat veve awk a si. Dawtnak cu forhfialnak a um ruangah a si lo. Forhfialnak a um ruangah a si ahcun dawtnak taktak a si lo. Forhfialnak cu nangmah sinin a rami a si lo. Nangmah kan dawt na ti a si ahcun amah sinin a rami a si. Cumi i forhfialnak a umnak a lo ahcun nang cu anih kha na daw kho ti lai lo. Biana ah nangmah naa dawtnak cu biana ah na dawtnak cu na dawtmi forhfialnak ruangah a si ahcun nang cu amah kha na dawt taktakmi a si kho lo. Amah i forhfial khawhnak, a thil ti khawhnak lawng kha na dawtmi a si. Biana ah cu mi i aa dawhnak, a reng le a rumnak lawng kha na duhmi a si. Cu thil hna thil ti khawhnak a lohtlau ni ahcun cu mi cungah na chiahmi dawtnak zong a dong te ve ko lai. A dikmi dawtnak cu thinlung chungin a rami a si. Nunnak in a rami a si. Nangmah na thinlung chungin a rami a si. Parpavuan thil ti khawhnak hna kha hram a bunh lo caah. Cu thil hna lohtlau hmanhsehlaw cu mi cungah cun na duhnak cu a zor kho lai lo. A dikmi dawtnak cu lungtlinter in duhdawtnak a si lo. Mi pakhatkhat kha hrambunh duhmi dawtnak a si. A herh caah dawtnak he aa thleidangmi a si. A herh caah dawtnak cu mi pakhat kha dawtnak a si lo. Keimah kha cu mipa cu minu nih thil pakhatkhat a ka pek khawh ruangah siseh, pakhatkhat a ka tuahpiak khawh ruangah siseh, cu mi kha duh khawhnak menmen a si. Ka herhbaunak hna kha a ka betpiak khawh ruangah cu mi kha ka dawt a si. Cu mi nih ka herhbaunak kha a ka bet khawh ti lo nikhat cu a cungah chiahmi dawtnak a lotlau ni a si ve ko lai. Cucaah nang cu mi pakhat kha a biapi ah na chiah ahcun lungtlinter duhdawtnak in na dawt khawh lawngah na dawtnak cu caan sau a nguh te lai. Mi pakhat kha biapi ah chia in duhmi dawtnak cu a dikmi dawtnak a si. Muidawhnak kha hrambunh in na duh a si ahcun cu dawtnak cu aa thleng thiammi a si. A ruang cu muidawhnak cu aa thleng thiammi a si caah a si. Huham chawva rumnak kha hrambunh in na rak duh a si ahcun aa thleng thiammi a si ve caah a rawh a fawi. Zeicah kan ti ahcun huham chawva rumnak timi cu caan tawite ca lawng a si lo mei? Chun ah hmuh zan ah a tlau khomi bantuk a si. A minung kha biapi ah chiah i duhmi dawtnak timi tu cu huham he le rengsang chawva ngeihnak he aa pehtlai lomi a si. Minung kha biapi ah na chiah caah huham chawva a ngeih lo zongah a muidawhnak a lohtlau zongah na dawtmi kha cu na duh ṭhiamṭhiam ko lai a si. Cu bantuk dawtnak cu a dik a hmaanmi, caan sau a nguhmi dawtnak zong a si. Thih tiangin kutsih dingmi hna a um lo awk a ṭha lomi dawtnak phun a si. A dikmi dawtnak cu ṭihnak vialte kha a ṭhawlpiak. Johan kutkhat a ngan pali a hme 18. Dawtnak cu ṭihnak vialte kha tlauter dingin thazaang ṭhawnnak a pemi thil a si. Nangmah cu mi pakhat kha dawtnak taktak in na duh ahcun fahnak in ding a ṭih lo, pumpek ding zong a ṭih lo, pekchanh awk zong a ṭih fawn lo, harnak in ding a ṭih lo, caan a dih lai dingmi zong a ṭih lo, zeizongte ngol kha a ngamh, fahnak in a ngamh, zeizongte kha pumpek a ngamh. Dawtnak taktak in aa daw lomi hna cu fahnak an ing ngam lo. Mah ṭhathnemnak ngol ding zong an ngamh lo. Harnak an intuar ngam lo. Cumi hna cu dawtnak taktak an ngeih lo caah kan dawt ko a timi caah pum aa pe ngam lo. Cumi hna cu a dikmi duhdawtnak kha an ṭih. Dawtnak he aa hlatnak ah an hrial. Sining hmuhsaknak hnu an zulh. Dawtnak kha hnulei an chit. Dawtmi caah fahnak ing lai kha mah ṭhathnemnak ngol lai kha a ṭihmi hna cu a nuammi chungkhar an si kho lai lo. Zeicahtiah dawtnak taktak an ngeih lo caah a si. Cu mi hna cu mah ca lawng an ruat tawn, an ral a chia tawn. Dawtnak taktak a ngeimi hna nih cun an dawtmi caah a ngan ngaimi pumpeknak kha an tuah kho. A nganmi duhdawtnak a ngeimi hna dawtmi caah pekchanhnak tampi a pe khomi hna lakah pariatnak Edward Siangpahrang BC 189 in 197 cu a cung bik pakhat a si. Amah cu mi sawsawh, nuhmeinu te Miss Simpson kha dawtnak taktak in a rak duh. Culio England ram upadi ningin siangpahrang chungkhar a simi Edward Siangpahrang cu mi sawsawh nu he ṭhitumnak nawl kha a rak um lo. Lehthah a duh a si ahcun siangpahrang sinak kha a hlawt a hau. Edward pariatnak siangpahrang cu siangpahrang sinak le a dawtmi kha an thimter tikah a dawtmi tu kha a rak i thim. Cucaah 1936 kum December nithar ni ah siangpahrang cannak in a rak i din. Huham nawlngeihnak chawva rumnak he a tling cikcekmi siangpahrang inn kaltak khawhnak cu dawtnak taktak a rak ngeih lo ahcun a si kho lomi a si. Amah i a nganmi kaltaknak dawtnak cu tuanbia history ah biapi ngaimi a rak si. Chungkhar ngei cangmi hna zong siangpahrang Edward pariatnak bantukin dawtmi caah pumpek ngammi dawtnak phun kha ngeih ve a hau. Thangṭhat awk tlak dawtnak phun a si. Atu caan cu Lothlo Kutken timi cauk chungin thawhpat cining kong kan ngaihnak caan a si ta rih lai. Cin hmasatnak hmun American continent Mexico ram ah an cin hmasa. Khuati a linh lei 12 in 28 degree centigrade le ruahti lemah 26 in 58 karlak ah a ṭha bik ti a si. Thawhpat par cu thli le ruah a tuar kho. Asinain thawhpat nge cu a nenno i thli kha ralrin a herh. Rili in pe 1500 a san deuh fate a thei zat hi thla hnih a tlai deuh kha hmuh a si. Vawlei thawhpat cinnak ding vawlei cu ti ai dil lai lo. Tiluh tichuah ṭhatter a hau. Tichuah ṭhatnak hmun a si ahcun chuntlung vawlei lung ai telmi hmun vawlei zongah cin khawh a si. Vawlei tangah lung ai phah i pe thum dan ah ti a um a si ahcun kum tlawmpal ah a kung an thi. Vawlei a thur le a al pH 5 in 7 chungah an ṭha bik. A kung an ṭhan ning. Thawhpat cu a kung a nganmi phun a si. A hram hna hi zatuak 80 in 90 cu vawlei cunglei deuh pe hnih thuk ah kan hmuh i zatuak 65 in 80 cu pe 15 ah kan hmuh. A ci in erh tikah thlakhat in thla hnih tluk a rau. A keuh pe cheu in pe khat hrawng a san tikah a hnah an chuak. A ci in kan er i kan cin ahcun kum sarih in kum riat ah a tlai i pehmi phun in kan tuh ahcun kum thum in kum nga ah a tlai kho. Cin ningcang. Vawlei khur pat le pe hnih tluk in na cawh lai. A thuk lei cu a si khawh ahcun thukpi in cawh ah a ṭha chin lengmang. Vawlei hi thliluh thlichuah a ṭhat a hau. Khur khat le khur khat pe 20 pe nga asiloah pe 30 pe 30 a si a hau. Thawhpat kung le nge cu a nen a no, a kiah a fawi caah thawhpat cin hlan kum khat hlankan in kum khat hlankan in thlikhamtu kung cin hmasat a hau. Vawlei na cawh hnu ah vawlei ṭha caw ek, thinghnah rop non le vawlei ṭha a cunglei vawlei topsoil kha na rawn hna lai i June thla ah tuh ding a si. Na tuh tikah ding tein na tuh lai i thing in a kam kha na sawhpiak lai. Saṭil le thli nih pah hna hlah seh tinak caah a si. Belh thlawhpiak peng a hau. Tipek ning. A pui a tlengmi thawhpat kung khat caah ti kalan 50 a herh. Cozah dawm pek ning. A kung a hmet a puam zoh in non pek ding a si. A hnah a ṭhia a sau i a hnah ko karlak ah a hnah a ro i cu dehmi tete a um ahcun zinhdat a bau caah a si i zinhdat ai telmi non kha kahpiak ding a si. Urea, super phosphate le potash dawm pawl zong a herh ningin pek khawh a si. A kung zohkhenh ning. A kung a hmet lio caan le a no lio caan ah a ṭemi a hme tete tlawmpal tete in riampiak a hau. A nge tam tuk na riampiak ahcun a theitlai ding a tlawm lai. A kung hi a san lei ah pe 15 in 25 tiang lawng zuah ding a si. Cu lawnglawng ah lawh tikah a fawi i thlihran zong kha a ing kho i a kung zohkhenh zong a fawi. A ngan deuhmi kung kha a thei na lawh hnu in a nge riampiak ding a si. A kung naih tete in cin ahcun pe 20 pe 20 hlat in na cin tikah ekah pakhat chungah kung 110 a um i pe 30 pe ruk hlat in na tuh tikah kung 50 hrawng ai tlum. Rungrul. A kung vih a hmangmi rungrul hi a tla duh ṭheo. Cun a hnah ei a hmangmi rungrul cun a hnah ei a hmangmi rungrul zong a caancaan ah a tla tawn nain cutluk cun a rawk lem lo. Malathion sii kah khawh a si. Zawtnak Seedling blight hi tambik a tla ṭheo. Kawpa sulfide ai telmi sii in kahpiak a hau. A hnah a ṭil i a nge in a kung tiang an ro i a kung pumpi a thi ṭheo. Cupinah pehnak ding a kung hram ca i na tuh dingmi a ci kha thiangfai tein na tuah lai. A hram thut-zawtnak a kham khomi ci kha na hman lai. Thlaici erhnak hmun kha zawtkhamhnak sii na kah lai. A kung kha thuk deuh in na tuh lai i tiluh tichuah na ṭhatter lai. A chuah ning. Ekah pakhat ah thawhpat thei tun hnih in tun nga karlak tiang a tlai kho. Thawhpat cu a hmin tiang a kung ah a um kho. A thei a cang cangmi cu 27 degree centigrade a lummi hmun ah na chiah ahcun zarhkhat ah a hmin i 5 degree centigrade ah na chiah ahcun thlakhat a rauh hnu ah a hmin lai. Nifak kan nunnak ah hin sualnak in a khatmi kan si. Kan sual ruangah van bawi dantatnak kha ka hmuhter hlah ruahchan awk zeihmanh ka ngei ti lo. Na zaangfahnak ka hmuhter ko ka Bawipa. Ka kirpi ṭhan ko maw Bawipa lianngan bikmi Pathian. Vawlei hi dawtnak le na zaangfahnak ka cungah langhter in bang ṭhan law kei na fa hi khamhnak kha ka hmuhter. Vancung khin rung tla zoh law, vawlei kan nunnak hi tukforh nak lawngte an si nangmah kha kaltak dingin Satan nih nifa a ka hruai na dawtnak kha hngal loin nitin in ka rak fai i Kirpi ṭhan ko maw Bawipa lianngan bikmi Pathian. Vawlei hi dawtnak le na zaangfahnak ka cungah langhter in Guang ṭhan law, kei na fa hi khamhnak kha ka hmuhter. Muihnak in ka chuah law, ka sualnak cu ka ngaithiam ko, Bawipa. Vancung khin ka zoh law, vawlei kan nunnak hi tukforh nak lawngte an si nangmah kha kaltak dingin Satan nih nifa a ka hruai na dawtnak kha hngal loin nitin in ka rak fai i ka kirpi ṭhan ko maw Bawipa lianngan bik mi Pathian vawlei hi dawtnak le na zaangfahnak ka cungah langhter in guang ṭhan law kei na fa hi khamhnak kha ka hmuhter. Sernak kong cawnpiaknak. Sernak kong cawnpiaknak hi a biapi ngaingai. Mah nih hin minung le Khrihfa nunnak kong a hrampi kha a chim. Zeicahtiah hi nih hin minung nih anmah le anmah i hal zungzal tawnmi biahalnak a phi a pek. Khoika in dah kan rak rat? Khoika ah dah kan kal lai? Thil a ummi vialte hi khoika in dah an rat i khoika ah dah an kal hnga timi biahalnak hi a si. Khoika in dah kan rat timi thawhkehnak le khoika ah dah kan kal lai timi biahalnak hi ṭhen khawh an si lo. Mah hna pahnih hi kan nunnak le kan tuahsernak a sullam le a duhmi kha a kan thlehpiak. Minung fimnak nih thawhkehnak kong biahalnak kha a phi a hmu kho lo. Sertu Pathian a um ti cu sermi thil hna thawngin hngalh khawh a si ko. A caancaan ahcun kan hngalhnak nih a fiang set tawn lo i palhnak he aa cawh ṭheo. Cucaah zumhnak nih lungthin ruahnak a fehter i mah biatak kong theihthiamnak caah lungthin ruahnak kha ceunak a pek. Zumhnak in vawlei cu Pathian bia in ser a si i hmuh khawhmi hna cu a um lomi thil hna in ser an si ti kha kan theihthiam. Hebru a ngan 11 a hme pathum zoh hna u sih. Sernak kong biatak hi minung nunnak caah a biapi ngaimi a si caah Pathian nih mah kong hi hngal hna seh ti a duh. Minung nih sertu kong an hngalh khawhnak lengpi ah lamkaltu a ngan 17 a hme 24 in 29, Rom a ngan pakhat a hme 19 in 20 kha zoh hna u sih. Pathian nih sernak kong biathuk kha duhsah duhsah in Israel mi sinah a phuan. Hlanlio pupa hna kha a rak thimtu, Israel mi kha Izipt ram in a chuahpitu le a sersiamtu nih vawleicung mi vialte le vawlei hrimhrim hi amah ta a si ti kha a phuan i amah lawnglawng hi van le vawlei sertu a si ti kha a hngalhter hna. Isaiah a ngan 43 a hme pakhat, Salm 115 a hme 15, 124 a hme pariat, 134 a hme pathum zoh hna u sih. Cuticun sernak biaphuan hi Pathian nih a miphun he a tuahmi biakamnak biaphuan he ṭhen khawh a si lo. Sernak cu biakamnak lei kalnak hmasa bik karhlan a si. A ṭhawng ngaingaimi Pathian dawtnak kha tette khaan hmasatnak a si. Genesis a ngan 15 a hme panga, Jeremiah a ngan 33 a hme 19 in 26 zoh hna u sih. Sernak kong hi profet hna nih biatak tein an rak chim. Salm hla le biaknak le thimmi miphun hna i phungthluk bia hna zongah kan hmuh. Isaiah a ngan 44 a hme 24, Salm 104, phungthluk bia a ngan pariat, a hme 22 in 31 hna hi zoh hna u sih. A ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.